Head foorumil osalejad! Üle 20 aasta tagasi kutsus president Lennart Meri rahvast üles oma kodusid kaunistama. Tehkem kodud puhtaks ja kauniks, nii seesmiselt kui väliselt. See on kõige lihtsam ja jõukohasem viis muuta kaunimaks, puhtamaks, rikkamaks ja tugevamaks kogu Eesti, innustas president Meri. Tema sõnade järgi on käidud ja iseseisvuse taastanud Eesti vundamendiks on korras kodu. Eesti Vabariigi 100. Juubeliaastal saabus ka korteriühistute vabariik. Tänavu muutus seadusandlus ja korteriühistud on valdav elamute majandamise vorm Tallinnas. Tallinn toetab igal aastal korteriühistuid oma eelarvest ligi miljoni euroga, sest nii linn kui ka korteriühistud tegutsevad ühise eesmärgi nimel – kaunim ja parem elukeskkond. Hoovid korda programmi raames toetab Tallinn mänguväljakute, jäätmejaamade, parkimisalade ja ratlahoidlate rajamist. Meetme roheline õu raames toetame muru ja lillede istutamist, puude hoolduslõikust. Programmiga fassaadid korda toetame majade restaureerimist. Soovin tänada kõiki korteriühistuid, kes on oma majad renoveerinud ning muutnud seeläbi linnapildi kaunimaks ja energiatõhusamaks. Kutsun sarnaselt president Merile kõik üles oma kodusid kaunistama ja elamissõbralikumaks muutma. Olge aktiivsed, otsige toetust innovaatilisi lahendusi. Korras koju on alati rõõm minna. Et ühistutel oleks targad, informeeritud juhid, eraldab linn ühistujuhtidele koolitust toetust. Ma tunnustan teid kõiki, sest see amet vajab pühendumist, kannatust, veenmist. Te teete tublit ja sageli tänamatut tööd. See on nagu missioon. Missioon elukeskkonda parandada ja kodust naabritest rõõmu tunda. Suur tänu teile selle eest. Lõpetuseks soovin kiita head koostööd Eesti Korteriühistute Liiduga, kelle abil on toimunud mitmed olulised koolitused ühistute nõustamised. Korteriühistute Liit ja liidu liikmed on linnale tugev partner. Põnevat ja inspireerivat päeva teile!